Saepv-saepv daaih. Ninh ga'naaiv wuom yaauc gau. Camping naaiv maaih wuom hnangv nor yaauc nyei kuh. Nzaaux sin haaix diuh daaih longc. Sietv mbiaec zouv mbiaec ndiev laangz maaiz jienv daaih. Hey, we should do a challenge to finish the watermelon then. Iu-Mienh waac video a'hneiv zorqv yie aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz doic, gorx-youz dorngx muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi mbuo aengx daaih bueix naaiv lomh ndiev daaih camping daaih bueix naaiv gemh maeng ndiev nziaauc. O, yie mbuo baac daaih camv dauh nyei oc, daaih liuz siec hietc poux cie camv nyei daaih bueix naaiv. Nor daaih camv nyei liuz maaih deix njiec ndiev maengx wuom mingh nzaaux sin, njiec ndiangx ndoqv mingh nzaaux sin. Liuz aengx maaih deix yiem ndau gorngv waac nziaauc haaix mienh muoz maaih gan jienv mbuo mingh mangc gaax hitv deix dangh hnangv haaix nor, yie aengx ziux jienv bun mbuo mienh muoz doic, muoz doic mangc gaax oc, gan jienv mingh mangc gaax oc. Naaiv yie mbuo bueix naaiv oc, a'hmuangx bueix yietc muonz liuz ih ndorm jiez sin daaih. Liuz ndau wuov hnaangx dieh lo haaix daaih mbenc nzoih naaiv, daaih bueix lomc camping naaiv daaih hnangv nor haaix dauh daaih yaac daaih hnangv nor dorh nzoih ga'naaiv nyanc nyungc horngh mangc ga'naaiv. Gengh se camv gorx nyanc hingh ga'naaiv. Haaix nyungc lai nyei maaih ga'naaiv hietv nzoih naaiv. Zungh jaang lo haaix. Yie mbuo daaih camping nyei ga'naaiv nyanc nyungc horngh naaiv ndui nzoih naaiv gengh se hnangv ndiev laangz nor camv gorx oc. Daaih bueix lomh ndiev naaiv nyanc ga'naaiv longx gorx ga'naaiv. Haaix nyungc yaac dorh jienv daaih. Hitv deix zouv lai lo haaix, cauv orv haaix naaiv yaac maaih naaiv. Zaangc jienv wuom daaih mbienc gauh orqc, naaiv nitv wuom fatv nyei. Jienv maengx zorng naaiv nyutc jorm haic. Mangc gaax naaiv maaih naaiv lomh ndiev gemh ndiev ndiangx ga'se, yaauc gorn deix dorngx ga'naaiv. Gemh ndiev ndiangx longx goi mbuo bueix naaiv ga'ndiev naaiv. Corng jienv zouv lai hnaangx nyei hnaangx-dieh hnangv nor. Wuov dien maengx wuov ndaangc bung naaic bueix nyei dorngx mbuo nyei ndau wuov ndopv-liuh. Corng jienv, o, yaauc suqv muonz suqv loh. Naaiv ndiangx yaac hlang nyei laangh nyei orqc. Ndiangx hlang nyei laangh nyei yaauc nyei. Aengx corng jienv maaih deix bueix faaux mv bung. Norm naaiv hlo nyei oc, jangv nyei. Ndau wuov bueix duqv juqv siec dauh mienh nyei lorqc, norm domh ndopv-liuh, domh tent. Dingh cie dorngx naaiv, jangv nyei dingh jienv naaiv. Yie mbuo cie maaih deix dingh qaqv maengx, maaih deix dingh njiec ndau ndiev maengx naaiv. Daaih dingh jienv naaiv ndau wuov ndiangx-ndiev laangh gauh lorqc naaiv, maiv dorngx jorm aqv. Ndiangx-ndiev laangh mv baac ih hnoi naaiv jorm nyei, temperature jorm haic, yietc baeqv lengh. Bueix naaiv lomc naaiv maaih diuc yaac yaauc gau, maaih diuc naaiv mbung deix dien, maaih nie mbung haaix. Dorn naaic meih naaiv, siang-cie meih mv dorh mingh nyorng yietc nzunc seix mangc gaax. Mingh nyorng nyei jiex mbong aqv. Daaih mingh duqv ziex nzunc aqv. O, last year mingh yietc hnyangx aqv. Yaauc gau naaiv siang-cie, dorn pou naaiv ninh siang-cie oc, naaiv baeqc naaiv jangx maaiz daaih. Jangx maaiz nor mv baac maaiz duqv yietc hnyangx lorqc, mv baac se maaiz daaih ganh lauh nyei. Juangv haic nzaamv, nzaamv duqv sin namx haic. Wuom namx haic nor. Corng nzoih tanh naaiv bueix yaauc nyei. Grab a garbage bag. Okay, okay. Okay. Look at here, I take your picture. One, two, hey. CJ, CJ, look at here. One, two, three. Yeah. Nyutc jorm daaih jaiv nzengc la'houc nzaaux sin nor. Da'yietv hmuangx bungx ziec naaiv dang daaih gengh se njaaux ga'naaiv dang mv guaaic naaiv njaaux njaaux nyei. Dangh hmuangx naaiv bungx jienv dang naaiv, naaiv njang gau. สองพี่น้องนั่งคุยกัน คักขนาด นั่งติดกัน นั่งติดกันก็จูบกันโลด พระเอกเด้ นางเอกเด้นี่ พระเอกหนังจีน พระเอกหนังจีน Ga'naaiv wuom yaauc gaax mangc ga'naaiv maah. Wuom yaauc gaax laangh gaax, mienh muoz daaih camping. Ndoqv nor, ndoqc dorn hnangv nor, wuom laangh gaax yaauc gaax. Ndoqc dorn, ndoqc laangh, ndoqc namx. Are you done? Too cold, huh? I feel better now. Oh, you feel better now? Go over there where it's warmer, where the water's at. It's gonna be warmer. Nzaaux sin. Longc duqv janx-muangz daaih naaiv hnyouv longx tengx nzaaux sin. Norm ziangh hoc yie mbuo aengx nzaaux ziangx sin maaih deix cuotv daaih yie naaiv nziaauc. Maaih deix yiem naaiv nziaauc, maaih deix ndau haaix lorz ga'naaiv nyanc, oix nyanc haaix nyungc yaac duqv, zouv zuoqc maaih nzoih yiem jienv ndiev wuov caengh dangx wuov. Ndiev naaic mbuo caengh dangx. Put your shirt back on. Oh, one more year school? I thought you told me you cried. You know you're driving, you cannot have a beer. Did you have a beer already? Right here, she drink. Camping naaiv hnangv nor ni, yietv taux naaiv lomh ndiev gemh ndiev daaih naaiv mbuo daaih corng nzoih naaiv deix ndopv-liuh liuz bueix nzoih naaiv, naaiv nziaauc loh. Oix nzaaux sin naaiv deix yaac mingh nzaaux, mv nzaaux deix naaiv lorz ga'naaiv nyanc, zouv ga'naaiv nyanc daaih. Ziangh hnoi daaih nyanc, nyanc hnaangx hnangv lorqc. Come on, you guys. We're gonna do the cake, you guys. All right. Come on, you two. Jenny, once you take off your freaking shirt, so you take off the sweat, it's easier. Biomv kengv loh, norm ziangh hoc naaiv mbenc ziangx. Mbenc ziangx daaih biomv kengv. It's not my birthday. I know. I thought your birthday is not in July. It's next month. Yeah. Auntie Haley. Hey, Isaiah. No. Yeah. Can you take out the bag of ice and get the baby? Alicia. No. I'm gonna bring it home. Auntie Haley and me. Alicia. Gaatv kengv norm ziangh hoc. Yeah. I'm closer to Auntie Haley. Give me some. Zuov jienv nyanc kengv mv deix. Gaatv kengv daaih, daaih nyanc aqv norm ziangh hoc. Bienh duqv nyanc hopv daaih ndui-ndui ov, camv dingc naaiv nyanc hingh. Guaax domh yaac maaih ga'naaiv. It says it will continue charging after the temperature, whatever. Dang, for real? You forgot your auntie? What you want? And I sang birthday song for you in fact. I forgot your auntie. Zeiz mienh lunx mienh. Ugly cow. You like the chocolate one? Yeah. Oh, it's recording? Yeah, this is record. Norm ziangh hoc nyanc cake nyei ziangh hoc. Liuz, bouh nzoih cake liuz norm ziangh hoc aqv, yiem dingc nzengc aqv. Where are you going? In here. I'm dancing. Lost, boy. Where you dad at? Uncle Pai. Come here. Come here. Come here. Nyanc cake nyanc njuov ziangh hoc. Oh. No, no, this is the, yeah, oh, that's spoon right here. Yeah, spoon fine. Be careful, don't drop. Just grab two of them off somebody else. Buttery finger. Norm ziangh hoc ninh mbuo zueiz jienv naaiv nziaauc loh, nziaauc la'sin zueiz jienv naaiv gorngv waac nziaauc. Daaih camping naaiv hnangv nor, yietv hmuangx naaiv ninh mbuo baaux nzung lo haaix. Yietc jorm daaih jaiv nzoih lui-houx. Ga'ndiangx-dueiv naaiv gengh se nyiemz dingc loh. Yietc jorm hnangv ndau mboi jiex mv kangv njiec naaiv wuov zoux nyei se nyeic. This one right here. The same. Yie dingh nzoih naaiv mangc gaax naaiv. Laangh haic naaiv, mangc gaax ndau naaiv nzuonx naaiv mbiaauc bung deix dorngx naaiv ndiangx yaac hlang laangh gau, kuh yiem gau. Corng nzoih Tanh bueix buangv naaiv yietc norm baengh. Daaih camping naaiv hnangv nor, mv deix ih hnoi naaiv haaix dauh yaac daaih hnangv nor, daaih bueix lomh ndiev nziaauc orqc. Mangc maah naaiv, corng nzoih tent haaix ndau yaac maaih, corng nzoih ndopv-liuh. Corng nzoih ziex norm dorngx nyei. Yiem deix dorngx mbaih buangv naaiv njien-youh nyei naaiv nziaauc loh, naaiv i buo hnoi nyei naaiv nziaauc liuz, aengx nzuonx mingh aqv, aengx yietc douc nyei liuz, dih hnoi aengx da'nqaang daaih. Ga'naaiv wuom yaauc gau, camping naaiv maaih wuom hnangv nor yaauc nyei kuh, nzaaux sin haaix duqv daaih longc. Wuom yaauc gau. Nzunc aengx caangh laangh daaih naaiv zoux lungh hmuangx nyanc loh. Zoux orv zoux lai. This is first, we're gonna stir fry with some bamboo. Bamboo and we got patat, we got vegetables. Fietv mbiaec zouv mbiaec ndiev laangz maaiz jienv daaih. Yeah, that's why I said put it in the plastic. Oh, gas. Aengx zouv lai hnaangx haaix nyungc. Another quiz. I have some more knives. You want only one or you want? Deix naaiv hietv nzoih lapc liuc zoux kuv kuv nyei nor. Maiv nyangv hanc, hetv petv waac. เกลือ แป้งนัว แล้วผงชูรสอีก ผสมไว้เนาะ แซ่บเด้อ คักขนาดเนาะ นี่ นักคุกเด้อเนี่ย นัก maiv nyangv, สาลาว เอิ้น maiv nyangv ก็ นักเฮ็ดกิน นักเฮ็ดกิน Mbeng เด้อ คักขนาดเด้อนี่ แซ่บเด้อนี่ ข้างในนะ ข้างใน นี่ ใส่โลด ใส่ไปโลด แซ่บๆ แหละ เนี่ย ภาษาอังกฤษ อ่าฮะ แซ่บ แซ่บคักอีหลี Kuv jiex loh naaiv. O, mienh muoz mangc gaax yie mbuo hitv laangh deix aqv nor. Ziux deix naaiv yie mbuo bueix norm dorngx daaih mangc gaax hnangv haaix nor, ndongc haaix yaauc. Naaiv nor mangc njiec ndiev wuov nor buatc dorngx, buatc laangh nzengc longx hitv naaiv, mv deix dorngx nor se daaih kuh yiem nyei lorqc. Naaiv dorngx jangv nyei, dingh duqv cie camv nyei. Dingh duqv ziepc baav poux cie deix lorqc naaiv. Corng nyei tent hnangv naaiv, cie dorn yaac daaih duqv nyei naaiv. Hitv naaiv nyanc beuv lai hnaangx zueiz jienv ndau nziaauc loh. Oix nyanc haaix nyungc yaac maaih oc. Daaih bueix lomh ndiev naaiv ga'sie mbenc duqv longx daaih naaiv. Haaix nyungc yaac maaih nyanc. Norm coc nor naaiv nyanc hnaangx. Caangh laangh zueiz jienv naaiv nyanc hnaangx. Oh, so eat all that? No, Dad. Camv nyei yie mbuo mv baac jaiv nzoih lui daaih mbu'ziex dauh nungx nou aqv, gengh se yaauc gorngv fuqv. Hnangv nor ni mbuo caengh dangx mbenc jienv naaiv liuz daaih zueiz ndau nziaauc loh. Eix duqv zuqc haaix nyungc nyanc haaix nyungc. Ga'naaiv nyanc maaih nzoih. Juv yaac maaih. Juv yaac daaih caux jienv.